dilakukan sini aja. Ini sebelum terlambat itu cepat sembuh, cepat sehat. Ini loh, jadi kira-kira 2 jari dari pundak, dari leher ke pundak ini. Ini di sini ini, titik sarafnya di sini. Ini akan cepat sembuh, nggak batuk sampai nyikil itu enggak. Nah sekarang udah diterapi ini bagaimana? Alhamdulillah udah mulai Suaranya udah apa itu ya? baik ya, suara langsung bisa keluar, baru tadi 2 kali. Kesehatan itu penting dijaga mas. Dan pakai minyak ini mas, ini kan minyaknya nih. Coba minyak mangga jiwo itu bagus untuk batuk pilek cepat sembuh, cukup dioleskan aja udah enak. Minyak mangga jiwo namanya. Jadi dioleskan di tenggorokan gini aja udah, nanti udah semriwing enak, jadi cepat sembuh. Sakit apa aja, pusing-pusing, batuk pilek itu cepat sembuh. Sakit perut cukup dioleskan di perutnya. Ini minyaknya anget tapi tidak lengket mas. Anget wangi nggak lengket. Bagus. Batuknya kelamaan mas. Batuknya itu kelamaan, kaset. Kalau bahasa Jawa itu kaset. Coba buat nelen muda enak belum? Diminumi mas, minum, coba minum mas, enak enggak? Diminumin enak enggak? Coba di leher buat nelen air enak enggak? Alhamdulillah udah bisa berasa, nggak ngegelet-gelet kayak tadi. Jadi kalau rasa batuk dipijet aja sini pakai tangan kiri yang kanan. Nah, yang kiri ini pakai tangan kanan. Ini pasti cepat sembuh kalau ini dipijet. Dipijet ke bawah aja. Cukup genjat ke bawah ini, nanti batuk itu akan reda, hilang batuknya. Jadi tekan agak kencang, nggak apa-apa, tekan sendiri. Ini juga kira-kira 2 jari dari leher. Siapapun bisa jalanin seperti ini, jadi batuk cepat reda, cepat sembuh, nggak kambuh-kambuh lagi. Jadi kalau terasa batuk cepat dipijet sininya, cepat pundaknya dipijet, ini agak diurut-urut sedikit, ini di bawah tulang salang namanya. Nah, ini cepat sehat. Jadi nggak kelamaan, nggak sampai berbulan-bulan. Batuk itu kalau sebulan itu perutnya udah sakit. Perut sakit, kepala pening, kadang-kadang kalau batuk kan kepala pusing, perut sakit. Kalau bisa jangan batuk. Ya, manusia itu kan maunya sehat. Nah, sehat itu sebenarnya murah kalau kita tahu. Tapi termasuk sehat ya mahal. Kalau ke rumah sakit ya mahal. Coba nunduk merem. Lihat ke atas mulai. Patahin pelan-pelan, mulai. Patahin pelan-pelan ya mas ya. Patahin pelan-pelan. Mulai. Ini biar lehernya lentur enak. Tengok belakang, mulai. Tengok belakang, lihat ke belakang. Coba dirasakan bagaimana rasanya.
enak belum? Alhamdulillah. Dirasakan. Ini minyak manunggal jiwa. Ini bagus untuk kesehatan. Ini minyaknya yang bisa menghangatkan Iya, ini manunggal jiwa ini. tenggorokan, jadi Lega gitu ya. lega, enteng. Jadi yang punya serak-serak basah ya cukup oles dengan ini. Yang tadinya nggak ada suara akhirnya bisa keluar suara. Baru terapi 2 kali sama Pak D, luar biasa. Alhamdulillah, jazakumullah. Amin. Semoga Allah paling kekuatan, kesehatan, lancar dan kebarokan kembali. Amin. Tetap semangat. Enak ya Mas ya? Udah enak. Oh, coba teman-temannya Senkom dibilang. Ayo rekan-rekan Senkom yang sakit bisa meluncur ke Radio Samhan Jalan 26 nomor 354. Kalau bisa jangan sakit. Kalau bisa jangan sakit, tapi kalau sakit langsung ke sini di lantai dasar. Monggo Radio Samhan. di Radio Samhan 630. Alhamdulillah, jazakallahu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kang Deden, Semangat. mana kopinya? Saya sebagai matiin. Ngopi dong.